In progress. Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhayeva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Nectar of Devotion and we're on chapter number 9, further considerations of devotional practices. แล้วก็อ่านจากน้ำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณบทที่9ซึ่งมีชื่อบทว่าพิจารณาเพิ่มเติมถึงหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And today we're beginning from the subheading Japa. แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาอ่านในหัวข้อที่ชื่อว่า Japa. Japa, right? So, Srila Prabhupada explains that chanting a mantra or hymn softly and slowly is called japa. การภาวนาบทมนต์หรือสวดมนต์เบาๆช้าๆเรียกว่า japa. And chanting the same mantra loudly is called kirtan. การสวดมันตราแบบดังเนี่ยแบบนั้นจะเรียกว่า kirtan. For example, uttering the Maha Mantra Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare very softly, only for one's own hearing, is called japa. ตัวอย่างเช่นสวดภาวนามหามวล Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare เบามากเพื่อให้ตนเองได้ยินเท่านั้นเรียกว่า japa. And chanting the same mantra loudly chanting the same mantra loudly for being heard by all others is called kirtan. บทมนต์เดียวกันนี้แต่ว่าให้แบบดังให้คนอื่นได้ยินด้วยเนี่ยอันนี้จะเรียกว่า kirtan. The Maha Mantra can be used for japa and kirtan also. มันตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ในการ japa แล้วก็ kirtan ด้วยเหมือนกัน When japa is practiced, it is for the personal benefit of the chanter. ตอนที่สวด japa เนี่ยคือเพื่อผลประโยชน์ของผู้ที่สวด But when kirtan is performed, it's for the benefit of all others who may hear. ตอนที่มี kirtan เนี่ยคือเพื่อผลประโยชน์ของผู้ที่จะได้ยิน In the Padma Purana, there's a statement, for any person who is chanting the holy name, either softly or loudly, the paths to liberation and even heavenly happiness are at once open. ในพัทมปุราณะเนี่ยมีบทความดังนี้ว่าผู้ใดที่ร้องเพลงภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเสียงค่อยหรือเสียงดังเนี่ยหนทางแห่งความหลุดพ้นเนี่ยและแม้แต่ความสุขแบบชาวสวรรค์เขาได้รับแล้วทันที Japa is the duty of all devotees and the Krishna consciousness movement, particularly those who have taken initiation and accepted initiation from the spiritual master. So at the time of initiation, they're promised to chant. They have to promise to chant at least 16 rounds a day. การสวด japa เนี่ยสำหรับเราที่รับการอุปสมบทแล้วเนี่ยเขาจะใ
ให้คำมั่นสัญญาว่าอย่างน้อยเนี่ยจะสวดมนต์วันละ16รอบต่อวัน So those rounds, the 16 rounds, don't have to be chanted all at one time. They can be divided up throughout the day. 16รอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องสวดครั้งเดียวแล้วจบเลยควรสามารถจะแบ่งได้ But generally we prefer to chant in the morning. แต่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะแนะนำให้สวดตอนเช้า Generally, devotees like to wake up early and use the morning hours for spiritual practice, which involves chanting japa. ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาวกจะตื่นนอนตอนเช้าแล้วก็จะทำในส่วนของการปฏิบัติวิธีทิพย์เนี่ยในช่วงเวลาตอนเช้า So the chanting of the holy name is the only way in which we can really become Krishna conscious in the Kali Yuga. แต่ว่าการสวดภาวนามามันเป็นวิธีทางเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยมีการรู้แจ้งแห่งตนได้ในกาลียุคนี้ And Lord Chaitanya gave Haridas Thakur the position of the Acharya in the chanting of the holy names. แล้วก็เจตนาว่าวนทรงให้ฮาริดัสทากุได้เป็นอาชาริยะในการสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ Haridas Thakur used to chant 192 rounds every day. ฮาริดัสทากุเนี่ยสวดภาวนา192รอบทุกวัน 192 rounds means 300,000 names. 192รอบเนี่ยเท่ากับ300,000พระนาม And in the times of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada, he had the devotees chanting 64 rounds a day. และในสมัยของบัคติสิดานตสรสติทากูรพระบาทตอนนั้นเนี่ยท่านสาวกของท่านจะสวดภาวนาคนละ64รอบต่อวัน From the time of Lord Chaitanya, it was customary for devotees to chant 64 rounds every day. ตอนสมัยพระองค์เจ้าเจตญะเนี่ยคือสาวกเนี่ยถ้าเป็นสาวกจะต้องสวด64รอบเลย 64 rounds means 100,000 holy names. หมายถึง100,000พระนาม And it was said if you don't chant 64 rounds in one day, then you are considered fallen. You're considered to be a fallen soul, patipa. แล้วก็ถ้าไม่สวด64รอบเนี่ยแสดงว่าเธอเป็นดวงวิญญาณผู้ตกต่ำปฏิตภาพ So it was Srila Prabhupada, when he went to the West, he thought it was very difficult for people to chant 64 rounds. So he gave concession and he allowed people to chant 16 rounds. แล้วก็เป็นเช่นนั้นก็คือแต่ว่าด้วยพระเมตตาของศิลปภานเนี่ยทรงดูสถานการณ์และความเหมาะสมและสิ่งที่จะเหมาะสมที่สุดก็คือการสวดภาวนา16รอบกับผู้คนในปัจจุบัน But he encouraged the devotees that they should try to chant more if they could, and at the same time they were encouraged to also engage in devotional service and do other activities. ก็ส่งเสริมให้สาวกเนี่ยทำกิจกรรมอื่นเพื่อเป็นการรับใช้ So japa is mentioned for the individual's benefit. We chant for our own benefit. And Prabhupada uses words like softly, and he says also slowly. So chanting japa is done like that. It's a meditation on the holy name, personal meditation. อาจารย์ตรงนี้เซลล์วานทรงพูดเกี่ยวกับการที่บอกว่าสวดอย่างเบาๆสวดแบบได้ยินคนเดียวอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับการทำสมาธิที่ตัวเอง And kirtan is something which we give for the benefit of the public, for everyone's benefit. เกียรตันเนี่ยทำไปเพื่อประโยชน์ของทุกคนของคนอื่น And Lord Chaitanya would regularly engage in kirtan. When he lived in Jagannath Puri,
he would regularly go and organize kirtan and have all the devotees chanting. แล้วก็ตอนพระองค์เจ้าใจตญาเนี่ยทรงจะจับแล้วก็ให้ผู้คนเนี่ยไปแล้วก็ไปสวดภาวนากัน So in the history of the Gaudiya Vaishnavas, there were some wonderful kirtaniers. They were very good musicians and they could chant very nicely, very sweetly. แล้วตอนสมัยพระองค์เนี่ยก็จะมีนักดนตรีที่มีความสามารถที่สามารถสวดได้ดีมากเพราะมาก So Srila Prabhupada also liked to hear the devotees chant, and he would appreciate if somebody could chant nicely and sweetly and inspire other people to chant the holy name. ตอนสมัยศิลปภานก็เช่นกันก็จะส่งเสริมแล้วก็ให้สาวที่สวดได้ดีก็จะได้สวดแล้วก็จะให้ทุกคนได้มีโอกาสในการสวด So both activities are required. We're required to do japa, and we're also required to take part in kirtan. เพราะฉะนั้นทั้งสองกิจกรรมเนี่ยจึงมีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำจัปปาด้วยแล้วก็ต้องทำคีรตันด้วยคือสวดร่วมกับคนอื่นด้วย With kirtan, everyone gets the mercy. ด้วยคีรตันเนี่ยทุกคนเนี่ยได้พระเมตตา So with kirtan there's loud chanting, but it should be performed melodiously. It should be pleasing to hear. คีรตันเนี่ยส่งเสริมการสวดมนต์แบบดังแต่ว่าควรที่จะเป็นไปในรูปแบบของการสรรเสริญหรือว่าเป็นที่แบบว่าน่าฟัง So devotees are actually famous around the world for performing kirtan, for going in public places and chanting the holy name. สาวกเนี่ยเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกในทางของการออกไปคีรตันไปสวดมนต์ข้างนอก But japa is also very, very important. We cannot neglect japa. It's a vow at which we make at the time of initiation to do our chanting. จาปาเนี่ยก็มีความสำคัญมากเพราะเราเหมือนกับให้คำปฏิญาณว่าในตอนเราอุปสมบทว่าเราจะทำสิ่งนี้ And as we said, there's a minimum amount. We should, initiated devotees should chant at least 16 rounds and try to chant more. แล้วก็มีที่เราบอกกันไว้ว่าอย่างน้อยสาวกเนี่ยควรที่จะสวด16 รอบหรือมากกว่านั้น Particularly on days like Ekadasi or Janmastami, holy days, we should do more chanting. We should increase our chanting. แล้วในวันหยุดหรือวันเอกาดสีวันจันทร์มัสก็มีวันพิเศษเหล่านี้เนี่ยเราควรที่จะสวดเพิ่มขึ้น We should understand it's not a waste of time. It's our opportunity to personally connect with Krishna through His holy name. เราอย่าคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการเสียเวลาเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสที่เราเนี่ยได้เข้ามาสร้างของกับ Krishna โดยตรงผ่านทางพระนามของพระองค์ So if somebody doesn't chant japa regularly, then after some time they will give up Krishna consciousness. ถ้าบุคคลไม่ได้สวดจาปาเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเขาจะเลิกปฏิบัติ Krishna จิตสัง So japa is very important for all the devotees. จาปาจะมีความสำคัญมากกับสาวกทุกคน And sometimes we see devotees organizing japa retreats that they arrange for the devotees to go to some place for the weekend or for a few days, and they go with the association of senior devotees, and their idea is to chant japa and improve their chanting. แล้วก็สาวกเนี่ยจะมีการเหมือนกับจัดเป็นเหมือนปริทรีตเป็นแบบจะปริทรีตอะไรอย่างนี้ก็เพื่อที่จะอบรมให้แบบว่าสามารถจะสวดภาวนามหามนต์ได้แบบดีๆ And every morning after Mongol Aarti, we always recite the 10 offences in chanting the holy name.
แล้วก็ทุกเช้าหลังจากมังคลาอารตีเนี่ยเราก็จะมีการท่องอาบัติ10 ประการกัน So that by chanting the 10 offenses, then we're aware of what we have to avoid in the course of our chanting. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงเวลาเราสวดมนต์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง Okay, go ahead. We'll read the next item. Next item is entitled Submission. ในหัวข้อต่อไปเนี่ยคือหัวข้อการการยอมจำนน Right? So Srila Prabhupada explains. There's a statement about submission. Submission means submission unto the lotus feet of Lord Krishna. การยอมจำนนเนี่ยหมายถึงการที่เราไปยอมจำนนที่แด่พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เจ้าคริชนา So it said that those who are sober devotees can offer their submission to Krishna in the following 3 ways. ได้กล่าวไว้ว่ากลุ่มสาวกที่สุขุมเนี่ยเขาจะจำนนตนต่อคริชนาได้ใน3 รูปแบบ So the first process of offering submission to Krishna is by very feelingly offering prayers. วิธีแรกเนี่ยที่จะที่ทำเนี่ยคือการรู้สึกมีความรู้สึกที่แรงกล้าต่อคริชนา The technical name is Samprarthanatmika. มีชื่อว่าสัมภารตา And then the second process is that we can humbly submit oneself. วิธีที่2เนี่ยคือการที่เราเนี่ยอ่อนน้อมยอมจำนนตัวเอง That is called technically as Dainya Bodhika. มีชื่อเทคนิคที่เรียกว่าดัญญาบูดิกา Dainya Bodhika. ดัญญาบูดิกา Right, humbly submitting oneself. คือการอ่อนน้อมยอมจำนน And then the third process is called Lala Samayi, or desiring some perfectional stage. แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าคือในระบบลาลาสมัยคือปรารถนาให้ถึงระดับสมบูรณ์ So this desiring some perfectional stage in spiritual life is not sense gratification. ดังความปรารถนาที่เรามีในรูปแบบทิพย์เนี่ยมันไม่ใช่การสนองประสาทสัมผัส We may be thinking, oh, I want some perfectional stage, but we're not qualified for it. บางครั้งเราจะคิดว่าเราอยากจะได้อยู่ในระดับความสมบูรณ์ระดับไหนแต่ว่าเราไม่ได้มีคุณสมบัติตรงนั้น We want some perfectional stage for our sense gratification. เราต้องการสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเพื่อการสนองประสาทสัมผัสของตัวเรา But Srila Prabhupada said, actually, desiring some perfection is not for sense gratification. เสกวานบอกว่าการต้องการสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการสนองประสาทสัมผัสทางวัตถุ But it actually comes about when one realizes about something about his constitutional position in relation to Krishna. แต่มันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นเมื่อบุคคลเนี่ยรู้แจ้งถึงความสัมพันธ์เดิมแท้ที่ตนเองมีต่อ Krishna. He comes to he has some realization about his actual position in the spiritual world. เมื่อเขาเนี่ยรู้แจ้งถึงความสัมพันธ์ที่เขามีต่อ Krishna ในโลกทิพย์
And he wants to go back to that position in the spiritual world. และอยากจะไปที่นั่นในตอนท้ายชีวิต It may be that in the spiritual world he's a friend, or it may be that he's a servant, or a parent, or even a conjugal lover of Krishna. อาจเป็นในรูปแบบความสัมพันธ์ที่เขามีเนี่ยอาจจะเป็นในเชิงผู้รับใช้เชิญเพื่อนบิดามารดาหรือว่าคู่รักต่อพระเจ้า Right. We all have a place in the spiritual world. We don't know what our identity in the spiritual world is, but somehow we have a place there. เราต่างก็มีสถานที่ของเราอยู่ที่โลกทิพย์แต่เราไม่รู้ว่าสถานภาพของเราที่โลกทิพย์เนี่ยเป็นยังไง And the place, maybe we'll be a cow, maybe we'll be a tree, maybe we'll be a cowherd boy or a gopi, but we don't know. หรือว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นวัวอาจจะเป็นโกปีหรืออาจจะเป็นอะไรเนี่ยเราไม่รู้ But we have some position there in the spiritual world. เรามีตำแหน่งบางตำแหน่งอยู่ที่โลกทิพย์ So when we become pure in our heart, then we will want very much to go back to that position in the spiritual world. ถ้าเราเนี่ยบริสุทธิ์มากๆแบบนั้นเนี่ยเราก็จะอยากจะมีความที่จะอยากจะไปที่โลกทิพย์มากๆ We know that's our natural position, and we want to go back to our natural position. เรารู้ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นตำแหน่งพื้นฐานเดิมแท้ทิพย์ของเราเราก็อยากจะไปที่พื้นฐานเดิมแท้ทิพย์ของเรา So this is called Lala Samai. This is the Lala Samai stage of submission. อันนี้เนี่ยเป็นในรูปแบบของลาลาสมาธิ And it will come about when we are at the stage of perfect liberation. แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นในตอนที่เราเนี่ยมีความหลุดพ้นแบบสมบูรณ์ That means that we understand our Swarupa, we understand our eternal relationship with Krishna. นั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยรู้ถึงสรูปที่แท้จริงของเราหรือว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเรากับพระเจ้า So when the living entity understands this by his spiritual advancement, then he will naturally want to take up that position. แล้วเมื่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยรู้ถึงสถานภาพเดิมแท้ของตัวเราจริงๆเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยอยากจะถึงจุดนั้น Yeah, he comes to know his original position in relationship to Krishna. รู้ถึงความสัมพันธ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทิพย์กับพระเจ้า So when we're qualified, then Krishna will tell us. แล้วเราจะรู้สิ่งนี้ได้ไงเราจะรู้สิ่งนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมีคุณสมบัติและพระเจ้าเนี่ยจะทรงบอก Right now we should understand our relationship with Krishna is servant. Krishna is the master and we are his servants. ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เรากับคริชนาเนี่ยคือคริชนาเนี่ยเป็นเจ้านายและเราเป็นผู้รับใช้ Archana, what's going on there? What's that noise? Yeah, I mute the person. Okay, thank you. So we have to be patient, and gradually these things, one day they'll be revealed to us. เราต้องมีความอดทนแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกระจ่างชัดขึ้นเองให้กับเรา But we should all understand we're all servants and Krishna is the master. เราจะต้องเข้าใจว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นผู้รับใช้และคริชนาเนี่ยเป็นเจ้านาย So be happy to know that. เราต้องให้เรามีความสุขกับการที่เราได้รู้ตรงนี้ All right, then Prabhupada continues,
In the Padma Purana, there's a statement of submission. พระบาทเขาทรงกล่าวต่อบอกว่าในพัทมปุรานะเนี่ยมีข้อความที่มีความคล้ายกันเกี่ยวกับตรงนี้ So this is submission in feeling by devotees praying to the Lord. อันนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกของสาวกที่สวดภาวนาของถึงพระองค์ We should all practice offering prayers to the deities and to Lord Krishna. We should know how to offer prayers. เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการถวายบทมนต์ให้กับพระปฏิมาให้กับกฤษณา Offering prayers is one of the 9 items of devotional service. การถวายบทมนต์เนี่ยเป็น1 ใน 9 วิธีแห่งการอุทิศตนเสียสละใจ And the example that one person who achieved perfection just by offering prayers to Krishna was Akrura. และบุคคลที่ได้รับความหลุดพ้นจากการที่ถวายบทมนต์ให้กับกฤษณาเนี่ยคืออาคูระ Akrura he had gone to Vrindavan to bring Krishna from Vrindavan to Mathura. อาคูระเนี่ยไปวรินดาวันเพื่อที่จะพากฤษณาเนี่ยมาที่ So at that time Akrura offered many feeling prayers to Krishna. และในระหว่างนั้นเนี่ยอาคูระเนี่ยก็ถวายหลายอย่างถวายบทมนต์ให้กับกฤษณา And later on Krishna was in Mathura and he visited Akrura's home. At that time also Akrura offered prayers to Krishna. แต่ในตอนนั้นเนี่ยอาคูระก็แล้วก็ตอนไปถึงกฤษณาที่บ้านเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเขาก็ถวายความเคารพต่อกฤษณาถวายบทมนต์ต่อกฤษณา And Krishna understands all the languages. Even if you can only pray in your own dialect, your own language, it's all right. Krishna can understand. แล้วก็ไม่ว่าเราจะสวดหากฤษณาจากวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยกฤษณาจะเข้าใจภาษาไหนก็ได้กฤษณาก็จะทรงเข้าใจ Krishna even speaks the language of the birds. He knows all the languages. กฤษณาเนี่ยพูดถึงภาษาของนกด้วยเพราะพระองค์เนี่ยทรงเข้าใจทุกภาษา And he knows the feeling. He knows everyone's heart. He can understand the feeling by which the prayers are offered. แล้วก็พอกฤษณารู้ถึงความรู้สึกในใจที่เรามีจริงๆเพราะฉะนั้นพระองค์ก็จะทรงพูดได้เราจะทรงสามารถรับรู้ได้ But we don't want to ask. It's better to ask Krishna simply to give us devotional service. We should not ask Krishna for material things. That's not very good. That's not pure devotion. เราไม่ควรที่จะขอกฤษณาเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นวัตถุเพราะนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการอุทิศตนเสียสละใจแบบบริสุทธิ์ So the prayers must be offered from the heart with feeling. อันนี้เนี่ยควรที่จะมาจากใจด้วยความรู้สึก So we're given the example here. The devotee prays to Krishna. He says, "My Lord, I know that young girls have a natural affection for young boys, and that young boys have natural affection for young girls." ตรงนี้เนี่ยพระองค์ก็จะบอกว่าองค์พระขวานข้าพเจ้าเนี่ยรู้ดีว่าหญิงสาวเนี่ยมีความชื่นชอบโดยธรรมชาติต่อชายหนุ่มและชายหนุ่มก็มีความชื่นชอบตามธรรมชาติต่อหญิงสาว So devotee prays, he said, "I'm praying at your lotus feet that my mind may become attracted to you in the same spontaneous way." ข้าเนี่ยขอภาวนาต่อหน้าพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ว่าขอให้จิตใจของข้าเนี่ยมาชื่นชอบพระองค์ตามธรรมชาติแบบนี้ด้วยเถิด So Srila Prabhupada explains that this example is very appropriate. That the young boy or girl sees the opposite sex, and there's an attraction to associate together. ใน
แล้วก็เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงกับผู้ชายเวลาเขาเจอเพศตรงข้ามนะก็จะรู้สึกว่ามันเนี่ยดึงดูดเลยโดยปริยาย Even though the young men and the young women may not know each other, there's an attraction for each other. They want to meet each other. ถึงแม้ว่ายังไม่รู้เกี่ยวต่างคนต่างยังไม่รู้จักกันมากเนี่ยแต่ก็จะแบบมากขึ้นอะไรอย่างนี้ Even without any training, there's an attraction due to the sex desire. Archana, are you there? No. Archana? Yes, are you there? Could you hear me? Yes, now okay. Your screen was blank. Okay, now it's back. All right. So without any training, there's a natural attraction between the young men and young women. They don't need to be trained to be attracted to each other. It's just nature. And it's due to the sex impulse. แล้วก็มันไม่ต้องมีการต้องฝึกอบรมหรือฝึกปฏิบัติอะไรเลยคือมันเป็นธรรมชาติเลยที่จะได้ที่จะเกิดสิ่งนี้ขึ้น So the devotee is praying that he can develop an attraction for Krishna in the same way. สาวกเนี่ยก็ขอพรอยู่ว่าขอให้เขาเนี่ยมีความสนใจต่อคริชนาในลักษณะนี้ด้วย Of course, the devotee has no desire. He doesn't want any profit, and he doesn't want anything material. ก็เขาเนี่ยจะไม่ต้องการอะไรผลประโยชน์อะไรที่เป็นวัตถุ The devotee has a natural attraction for the Lord, just like the young boy and the young girl are attracted to each other. The devotee is attracted to Krishna. แล้วก็เหมือนกันกับที่สาวกเนี่ยมีความยึดติดกับคริชนาเหมือนกับความสนใจที่เพศหญิงกับเพศชายเนี่ยเขาจะมี So when the devotee has this natural attraction for Krishna, that is the perfection of self-realization. แล้วเมื่อใดก็แล้วแต่ที่สาวกมีความรู้สึกแบบนี้ต่อคริชนาเนี่ยตอนนั้นเป็นการรู้แจ้งแห่งตน Okay, and then in the Padma Purana, there's another statement about submission in humbleness. และในพัทมาปุราณะเนี่ยก็มีข้อความเกี่ยวกับความยอมจำนนด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน When we make statements, when we offer prayers and so on to the Lord, we should be very humble. We should take a very humble position. และเวลาเราถวายบทมนต์ให้กับองค์พระวรเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ So in this case, the devotee is saying to Krishna, he said, "My dear Lord, there is no sinful living entity who is more sinful than myself." เวลาเราถวายบทมนต์เราสามารถบอกว่าองค์พระกวานที่รักไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่จะทำบาปมากไปกว่าข้า And nor is there a greater offender than myself. หรือมีผู้ทำอาบัติยิ่งไปกว่าข้า I'm so sinful and so offensive that when I come to confess my sinful activities before you, I'm ashamed. ข้าเนี่ยบาปหนาแล้วก็ทำอาบัติมากเมื่อข้ามาสารภาพบาปต่อหน้าพระองค์เนี่ยข้ารู้สึกอับอาย So Srila Prabhupada explains this is the natural position for a devotee. พระการทรงอธิบายบอกว่านี้เนี่ยเป็นพื้นฐานธรรมชาติสำหรับสาวก The devotee is naturally humble and he considers himself to be very fallen. โดยทั่วไปแล้วสาวกจะมีความท็อปแล้วก็คิดว่าตนเองเนี่ยตกต่ำเป็นอย่างมาก So for the conditioned soul, there's no wonder that he has sinful activities in his past life. สำหรับสิ่งมีชีวิตเนี่ย
เขาจะไม่สงสัยว่าเขามีกิจกรรมผลบาปจากชาติที่แล้ว All of us, we were all sinful people before we came to Krishna consciousness. Before Krishna consciousness, in this life and in previous lives, we did many sinful things. ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้าเนี่ยก่อนที่เราจะมาในกฤษณจิตสำนึกเนี่ยเราเคยทำบาปเยอะมากมาก่อน So a devotee should be honest and he should admit and he should confess these things before Krishna. เราเนี่ยควรที่จะมีความมีความซื่อสัตย์แล้วก็ยอมรับสิ่งตรงนี้ And when we come before Krishna and tell Krishna like that I'm very fallen, I'm very foolish, I'm very stupid, I'm very sinful, then Krishna will forgive us. แต่ถ้าเกิดเราบอกคริชนาเช่นนั้นว่าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนบาปมากเป็นคนทำบาปมากคริชนาก็จะให้อภัยกับเรา Of course, we have to promise to Krishna that we won't do these sinful things again. เราก็ต้องสัญญากับคริชนาด้วยว่าเราจะไม่ทำสิ่งบาปเหล่านั้นอีก But if a person keeps doing sinful activities and he comes to Krishna and said, "Oh, I'm sorry, I did sinful," and then you go on doing sinful things, then it's very bad. It's not good. It means you're not sincere. ถ้าเราเนี่ยทำกิจกรรมบาปแล้วเราก็บอกคริชนาขอโทษแล้วหลังจากนั้นก็ไปทำบาปอีกอันนั้นเนี่ยเราไม่ได้ถือว่าเป็นคนดี So we have to be sincere. We have to really want to give up sinful life. เพราะฉะนั้นเราต้องมีความจริงใจแล้วก็เราต้องยกเลิกชีวิตบาป We have to become humble. เราต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน So Prabhupada explains, this does not mean that one should take advantage of Krishna's mercy. ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความบุคคลเนี่ยควรที่จะฉวยโอกาสจากพระเมตตาของคริชนา Somebody may think that they can get forgiven for their sinful activities again and again, and they come every week and they ask to be forgiven for their sins. บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าทำบาปแล้วก็ทำบาปเล่าแล้วก็มาขออภัยขอให้แบบว่าปลอดภัยจากบาปที่ตัวเองได้กระทำ But they go on every week. They do the same sinful activities again and again. แล้วเขาก็ดำเนินการต่อทำบาปอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ So Prabhupada said this kind of behavior is only for people who are shameless. They don't admit their own faults. พระพานบอกว่านี้เนี่ยเป็นกิจกรรมสำหรับบุคคลที่ย้ายไร้อย่างอาย But here the devotee is saying, he said, when I come before you, I become ashamed. I feel ashamed to come before you. I'm so sinful. ตรงนี้นะสาวบอกว่าข้าพเจ้าน่ะรู้สึกอับอายมากที่แบบมาต่อหน้าพระองค์ And if a person is not ashamed of his sinful activities and continues to do sinful activities, then he's very sinful. He's a very bad person. He's a nonsense. แต่ถ้าบุคคลเนี่ยทำกิจกรรมบาปไม่ยอมเลิกทำอยู่ทุกวันอันนั้นเนี่ยไม่ดีมากๆ Sometimes people are so stupid, they think, well, Krishna will forgive me. บางครั้งเนี่ยบุคคลก็จะโง่เขลามากแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคริชนาจะให้อภัย But it's not like that. The Vedas don't support that kind of thinking. แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าพระเวทเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมแนวคิดแบบนั้น At the same time, we know that by chanting the holy name of Krishna, we can get rid of all of our sinful reactions. เรารู้ว่าจากการสวดภาวนาพระนามถึงคริชนาเนี่ยเราสามารถเป็นอิสระจากผลบาปทั้งหมดได้เลย But that does not mean that after getting rid of our sinful reactions that we can go on sinning. แต่ไม่ได้หมายความว่าหลังจากเราเป็นอิสระจากความ
บาปของเราแล้วเราก็ไปทำบาปต่อ And then we think we'll go and wash off the sinful reactions again. เราก็คิดว่าเราจะไปแล้วก็ชำระบาปอีกรอบนึง So that is a cheating way. People are not sincere in their activities of devotion. อันนั้นเป็นการหลอกลวงเพราะเหมือนกับผู้คนไม่มีความซื่อสัตย์ในการอุทิศตน So people who do like that, they're not actually real devotees. Hare Krishna. คนที่ทำเช่นนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นสาวกที่แท้จริง Yeah, Hare Krishna Gurmaharaj. Yeah, people who do like that, they're not actually sincere devotees. They're cheating. ถ้าคนที่ทำเช่นนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นสาวกที่จริงจังเลยนะเขาหลอกลวง So they may think for a whole week I can do sinful activities. But when it comes to Sunday, the one day in the week, then I will go to the church or I will go to temple and I will confess my sins. แล้วก็คิดว่าทำบาปได้แล้วเดี๋ยวพอถึงวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปสารภาพบาปไว้วันเสาร์เนี่ยจะไปสารภาพบาป And then the next day I'll begin sinning again. แล้วก็เดี๋ยววันถัดไปเนี่ยเราจะทำบาปเพิ่มอีก So this is very disgusting, very stupid to do like this. อันนั้นเนี่ยเป็นการบ้ามากๆที่จะทำแบบนั้น And we see, for example, in some different religions, you go to the church. If you're a Catholic church, they have confession. And people will come every week to confession. And they will tell the priest all the sinful things which they did. Every Sunday they will come and they will tell the priest, I did this, I did that, all the bad things. And every week they'll come and every week they'll tell all the bad things they did. They don't stop. เพราะฉะนั้นเวลาเขาเนี่ยก็จะทำบาปมาใช้ชีวิตปกติแล้วเวลาพอมาถึงเนี่ยเขาก็จะทำบาปโดยไม่หยุดไม่หย่อนแล้วพอถึงวันนี้เขาก็จะไปสารภาพบาปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ But people should learn that the actual purpose of atonement is to give up sinful activities. แล้วก็แต่ว่าความจริงเนี่ยการชำระการสารภาพบาปที่แท้จริงเนี่ยคือบุคคลเนี่ยจะต้องมีความต้องการที่จะอยากจะออกจากกิจกรรมบาปด้วย So we want to do pure devotional service, we have to give up all sinful activities. ถ้าอยากจะทำการวิตนเสียสละรับใช้เนี่ยเราจะต้องยกเลิกการที่จะสนองประสาทสัมผัส Sinful activities will keep us in the material world, will cause us to take birth again and again. เพราะว่ากิจกรรมบาปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดชาติแล้วชาติเล่าในโลกวัฏฏุ All right, so next it says, in the Narada Pancharatra, there's a statement of submission accompanied by the desire for perfection. ตรงนี้เนี่ยได้บอกไปว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นหรือว่าความต้องการเพื่อความหลุดพ้น So we're seeing different examples of, we said there were 3 types of submission, right? เมื่อกี้เราฟังไปแล้วมันมีการจะยอมจำนนอยู่แบบ3ประเภท And so this is one of the types of submission where we desire a particular type of perfection. และหนึ่งใน3ประเภทนั้นก็คือในรูปแบบที่อยากจะได้รับความหลุดพ้นแบบเฉพาะเจาะจง So in the prayer the devotee says, "Oh my dear Lord, when shall that day come when you will ask me to fan your body, and according to your pleasure you will say, you just fan me in this way." บอกว่าความแตกต่างก็คือเมื่อความเวลาเราทำด้วยการอุทิศตนที่เรามีเนี่ย
แบบว่าให้ตัวอย่างเหมือนกับใบพัดถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยต้องการฉันเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยจะทำแบบที่พระองค์เนี่ยอยากจะให้ข้าพเจ้าทำหรือว่าข้าพเจ้าอยากจะพัดให้พระองค์แบบที่ข้าพเจ้าอยากจะพัดให้พระองค์ So you can see the desire of the devotee. The devotee's desire, perfection for perfection, is that he can fan the body of Krishna. แต่ความหลุดพ้นแบบเพื่อความประสงค์เนี่ยก็คืออยากจะพัดให้กับคริชนา So in order to fan the body of Krishna, it has to become one of the personal associates of Krishna. To be a servant there, he has to be near to Krishna. And then he can get the fan and he can fan Krishna. แต่เพื่อที่จะทำการพัดให้คริชนาได้เนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับคริชนาเขาจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ But there are different kinds of people in the association of Krishna. Some people are servants, some are friends, and some are even lovers. แล้วก็บางคนเนี่ยก็มีความรักกับคริชนาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปบางคนแบบเป็นเพื่อนแบบเป็นคู่รักแบบเป็นฉันเพื่อน So all of these different friends, they always have direct association with Krishna. แล้วก็เพื่อนกันทั้งหมดนี้นะก็เป็นเพื่อนที่แบบว่าได้คบหาสมาคมกับคริชนาโดยตรง But it will be different for different people. Some people have a taste, they just want to be the servant. Other people, they want to be friend. And other people, they want to be lover with Krishna. บางคนเนี่ยคืออยากจะมีความสัมพันธ์แบบเป็นเพื่อนกับคริชนาแบบคู่รักของคริชนา So everything is according to one's personal qualification. You may desire a particular relationship, but are you actually qualified for that relationship? แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นความต้องการของเราแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่เรามีเพื่อการรับใช้ประเภทนั้น We should understand even to become a servant of Krishna, it's very difficult. You have to be very qualified. You have to be very advanced. อาจารย์ต้องมีคุณสมบัติมากๆต้องพัฒนามากๆกว่าจะรู้ถึงระดับนั้น Just like in the temple, devotees who go to serve the deity, they have to be very pure and very advanced. แล้วเขาเนี่ยจะต้องบริสุทธิ์มากๆแล้วก็พัฒนามากๆ So the devotee here in this case, the devotee just desires, he wants to be a servant of Krishna, and his desire is to serve Krishna by fanning him. แล้วในลักษณะนี้เนี่ยคืออยากจะเป็นสาวกของคริชนาและอยากจะรับใช้คริชนาโดยการพัดให้พระองค์ And sometimes we see Lakshmi, the goddess of fortune. She is the internal energy of Krishna, and she will also fan Krishna. และบางทีเนี่ยพระแม่ลักษมีเนี่ยก็เป็นพลังงานเบื้องสูงของคริชนามันก็จะพัดให้คริชนาเหมือนกัน And Krishna's wives like Rukmini, sometimes she will also be fanning Krishna. แล้วก็เป็นบางครั้งภรรยาของคริชนาคือรุกมินีก็จะพัดให้คริชนาเหมือนกัน Although she's Krishna's wife, she considers herself to be a servant of Krishna, and she's happy to fan Krishna. แล้วพอถึงเป็นภรรยาของคริชนาแต่ก็พร้อมที่จะทำให้แบบพัดให้พระองค์เลย So the devotee is praying to Krishna that he can also get this opportunity to fan Krishna, and he prays that Krishna will also tell him how he should fan him. แล้วตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยแต่ว่าผู้ที่มีอารมณ์ในการรับใช้เนี่ยเขาจะอยู่ว่าเขาเนี่ยควรที่จะนี่คริชนาอย่างไร So this kind of prayer to Krishna, this is the highest perfectional stage of spiritual realization. การรู้แจ้งแบบนี้เนี่ยเป็นการรู้แจ้งในระดับที่
as เกี่ยวกับการรู้แจ้งแห่งพระองค์ It is known as Lala Samai Vignapti. อันนี้เรารู้ในส่วนของที่ชื่อว่าลาลาสมัย Yeah, Vignapti. Lala Samai Vignapti. Vignati, Lala Samai Vignati. So you have to be very, very pure and very advanced to have that kind of thinking and desire. ก็คือจะต้องพัฒนามากๆว่าจะมีความต้องการแบบนี้ Okay. And then in the Narada Pancharatra, there is another expression of submission, where a devotee says to Krishna, prays to Krishna. แล้วก็ในนาราดาพันจราตราก็มีบทความที่คล้ายคลึงกันนี้ที่สาวกเนี่ยจะให้ที่ถวายให้กับคริชนา And he prays to Krishna, "O my Lord, O lotus-eyed one, when will that day come when, on the banks of the Yamuna, I shall become just like a madman and continue to chant your holy name?" บอกว่าองค์พระขวานที่รักโอ้ผู้มีดวงตารูปดอกบัวเมื่อไหร่วันนั้นจะมาถึงวันที่อยู่ที่แม่น้ำยมุนาแล้วร้องเพลงพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์อย่างต่อเนื่องเหมือนคนบ้า And while I'm chanting your holy name, incessant tears will flow constantly from my eyes. แต่ในขณะที่ข้าสวดภาวนาชื่อของพระองค์น้ำตาก็ไหลพร่างลงมาจากดวงตา So this is also a very advanced stage of devotional service. อันนี้เนี่ยเป็นระดับความสมบูรณ์อีกหนึ่งอย่างของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And Lord Chaitanya has some desires similar to this in his prayers in the Shikshastikam. และพระองค์เจ้าใจตัญญาก็มีข้อความคล้ายๆกันในบทสิสตาสตกรรมของมัน Lord Chaitanya also said that a moment will be like 12 years or more. พระองค์เจ้าใจตัญญาทรงกล่าวไว้ว่านาทีหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับ12 ปี And the whole world will appear to me like vacant, that I won't be able to see. I won't see anything. บอกว่าโลกทั้งใบเนี่ยมันจะเหมือนกับมันจะดูว่างเปล่าไปหมด Of course, we don't think the world is vacant, but that feeling is there due to the separation from Krishna. แน่นอนว่าโลกเนี่ยมันไม่ได้ว่างไปหมดแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่รู้สึกเวลาต้องห่างเหินจากคริชนา Just like in the Shikshastikam, Lord Chaitanya prays, "O Govinda, feeling your separation, I am considering one moment to be like 12 years or more, and tears are flowing from my eyes like torrents of rain." เหมือนกับในชิสตาสตกรรมที่พระองค์เจ้าใจตัญญาจะทรงบอกโอ้โกวินดาการที่ข้าพเจ้าเนี่ยห่างเหินจากพระองค์เนี่ยเพียงแค่นาทีเดียวเหมือนกับ12 ปีที่ต้องห่างแล้วก็น้ำตามันก็ไหลพร่างลงมาจากดวงตาของข้าเหมือนแม่น้ำ And the devotee prays, "I'm feeling all vacant in this world, in your absence." แล้วสาวก็ปรารถนาบอกว่าข้ารู้สึกเพราะมันว่างเปล่าไปหมดใน But the devotees don't see the world as being empty or vacant. The devotees, they see everything in relation to Krishna, and they see Krishna everywhere. แต่สาวกเนี่ยไม่ได้เห็นว่าโลกมันไม่ได้ว่างเปล่าไปจริงๆแต่อันนี้เป็นความรู้สึกของสาวกที่มีต่อ But due to the attachment to Krishna and due to the disappearance of Krishna, not being able to find Krishna, the devotee feels that separation. ด้วยความรู้สึกแห่งความห่างเหินที่ไม่ได้เห็นคริชนาที่ไม่ได้เจอคริชนา
อันนั้นเนี่ยเป็นความรู้สึกของสาวก So we should try to cultivate the prayerful mood and offer prayers to Krishna. เราควรที่จะรวบรวมอารมณ์แห่งการปรารถนาถึงพระองค์และพยายามปรารถนาถึงพระองค์ And we should also desire to develop a type of service to Krishna. เราก็ควรที่จะพัฒนาอารมณ์และความรู้สึกแบบนั้นต่อพระเจ้า Maybe you want to cook for Krishna. Maybe you want to make the garlands for Krishna. เราอาจจะอยากทำของข้าวพระเจ้าหรือว่าทำพวงมาลัยพระเจ้า Every devotee, every different individual is attracted to a particular kind of service. ทุกคนทุกสิ่งมีชีวิตก็มีความชอบเฉพาะ So we want to cultivate this art to actually desire to serve Krishna. แต่เราต้องรวบรวมศิลปะนี้ในการอารมณ์ที่อยากจะรับใช้วิชนู And this is what's taught to us by all the great teachers, including Lord Chaitanya. อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้รับการสั่งสอนมารวมถึงพระองค์เจ้าใจกันยา So we have to also follow this example of Lord Chaitanya and all the devotees. We should also want to desire to serve Krishna. อันนี้อารมณ์ของพระองค์เจ้าใจกันยาแล้วก็สาวกทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะปฏิบัติหรือว่ารู้สึกเหมือนกัน Okay, we will stop here tonight. Are there any questions? เราจะจบบรรยายเพียงแค่นี้นะคะ มีคำถามไหมคะ We can just read that last paragraph if you like, will we? Yes. Okay, there's a paragraph here just to complete this section. So Prabhupada said, in other words, we should learn how to cry for Krishna. อีกในหนึ่งเราควรเรียนรู้ถึงการร้องไห้เพื่อองค์พระขวานคริชนา We should learn the technique so that we can become, when we're very eager, then we will actually cry to become engaged in a particular type of service. ควรรู้วิธีเล็กๆนี้และควรมีความกระตือรือร้นมาก So Prabhupada said this is called loyam. นี้เนี่ยการกระทำบางอย่างโดยเฉพาะอย่างนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าโลยัม When you want something so bad that you will cry to get it. เมื่อเราแบบว่าอยากจะได้รับบางสิ่งบางอย่างมากๆที่เราจะร้องไห้เพื่อที่จะได้มา Just like young children cry sometimes to get something. เหมือนกับที่เด็กเล็กเนี่ยที่เขาจะร้องไห้เพื่อที่จะได้บางอย่าง So when devotee genuinely desires a particular service for Krishna and he wants it so badly, he will cry, he will shed tears. เหมือนกันกับสาวกเธอเวลาเขาแบบอยากได้อะไรมากๆเขาจะร้องไห้เพื่อให้ได้สิ่งนั้น So we have to develop that kind of intense desire to get a particular service for Krishna. เราจะต้องพัฒนาความรู้สึกแบบนั้นที่เราอยากจะได้คริชนาแบบ Just like you want to go back to Godhead, you have to want it very badly. You have to want so much to go back to Godhead that you cry. เราต้องการสิ่งนั้นมากๆเหมือนเราอยากกลับไปหาคริชนาเนี่ยเราต้องการที่เราอยากกลับไปหาคริชนามากๆแบบเราร้องไห้แบบนั้น So this is the highest perfection. อันนี้เนี่ยเป็นความสมบูรณ์สูงสุด So if we can develop this kind of loyam, this kind of greed, this eagerness for meeting and serving Krishna, then this is very good.
แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เราจะมีความที่แบบอยากจะเจอพระองค์อยากจะอยู่กับพระองค์อยากจะกลับไปหาพระองค์ And this can qualify us to go back to Godhead, into the spiritual world. อันนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่จะทำให้เราเนี่ยมีคุณสมบัติมากพอที่จะกลับไปหาคริสต์ที่โลกทิพย์ Actually, they say this is the price you have to pay, and there's no other price. แล้วก็อันนี้เนี่ยบอกกันว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้แล้วมันไม่มีเงื่อนไขอื่นแล้วสิ่งที่เรา Often when we go in the market, we will ask them to give a cheaper price. We will say, "Look, dye my car, give me a discount," right? We'll ask for the discount. But in Krishna consciousness, there's no discount. You have to pay the full price. And the price is that you want something so badly, you will cry to get it. ก็คือเวลาเราไปซื้อของข้างนอกเราอาจจะขอลดราคาบอกลดได้หน่อยลดได้ไหมเราอาจจะขอลดราคาแต่ในกฤษณะที่สำนึกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่เราต้องให้ราคาที่เราจะต้องให้ก็คืออะไรราคาแห่งการร้องไห้เพื่อพระองค์เพื่อกฤษณะความอยากได้ So Prabhupada said there's no material calculation for the price of the ticket to go back to Godhead. ใช่ประมาณบอกว่ามันไม่มีค่าทางวัตถุที่จะสามารถวัดเกี่ยวกับราคาที่เราอยากจะกลับไปหาคริสต์ที่โลกทิพย์ได้ What you want to go back to Godhead, you have to have the desire, and you have to have a very, very complete, intense eagerness to go back to Godhead. ถ้าเราอยากจะกลับไปหาพระองค์เนี่ยเราจะต้องรู้เราจะต้องมีความต้องการที่อยากจะแบบไปหาพระองค์ So this is the only price to go back to God. อันนั้นเป็นราคาเดียวและเป็นสิ่งเดียวที่เราจะต้องให้ในการให้เราจะกลับไปหาพระองค์ There's a verse like that. Prabhupada got the idea of the Krishna consciousness movement from the verse which describes this mood of devotion. คริสต์เซฟว่าเนี่ยส่งให้คำเหล่านี้ซึ่งเหล่านี้เนี่ยอธิบายเกี่ยวกับอารมณ์ของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Yeah, it is said Krishna Bhakti Rasabhavitamati Kriyadamyati Tatra Loyam Api Mumyam Ekalam Janma Koti Sukriter Nalabhyate. That we have to be able to shed tears to develop this Krishna consciousness. We have to have the intense desire to achieve it. บอกว่าเราเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่นและมีความที่อยากจะได้เกี่ยวกับความรักที่มีต่อคริสต์นี้จริงๆด้วยความมุ่งมั่นโดดเดี่ยวแล้วก็แบบอยากได้จริงด้วยความจริงใจ And there's no other price. It's the only price. มันไม่มีอย่างอื่นแล้วมันเป็นแค่อย่างเดียว And we have to develop that kind of qualification. It takes lifetimes to develop. เราต้องพัฒนาคุณสมบัตินั้นซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาเป็นชาติก่อนที่เราจะ Okay. All right, so we'll stop here tonight. Okay, very much. Thank you. Are there any questions? Yes, Garaj. From Sri Devi, Gaurangi Mataji. Yes? Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My question is, there are some visitors to a temple, say for example our temple, but they don't ask any questions. When we talk to them about devotional practice, they just smile and then they keep quiet like that. And then when I met one such person, and then she said that she's chanting, but she's not a vegetarian, but she's chanting and she's doing some offering. So I didn't want to ask any further at that time because the situation did not permit it.
So can they mentally speculate like that about their chanting and their offering without asking devotees any questions about their spiritual practice? How they can practice what they call devotional life if they don't ask any questions or share what they are doing actually at home? That's my question, Guru Maharaj. แต่ทีนี้มาเดียก็ถามว่าสาวกเนี่ยควรที่จะถ้าสมมติว่าอารมณ์เกี่ยวกับความรู้สึกตรงนี้เนี่ยควรที่จะบอกไหมหรือว่าเก็บไว้หรือว่าแบ่งปันหรือว่าควรที่จะทำยังไงดีที่จะเหมาะที่สุด Well, you have to understand sometimes people are a little ashamed. They know their spiritual practice is not up to standard and they don't want to admit it in front of you immediately. So you have to get to know them better. Oh, okay. You have to develop the relationship with them and gradually they will reveal more to you. All right, Guru Maharaj. You know, you don't know them, the new people, so naturally they'll be reluctant to say too much to you. And they know they're doing things which are not very right, and they don't like to admit it immediately. Gradually you get to know them, and they'll open up more. They're coming for 3-4 years, Guru Maharaj. So not say they are very new, but they're coming, but a bit quiet. Don't ask any questions, and they don't discuss. Yes, well, they're not very committed, not very serious, you know. And so they don't ask questions, and it's not. It takes time. They're coming once a week or something. They come irregularly, and they don't practice very strictly. So, yeah, you can't expect they're going to be very interactive. It takes time to cultivate relationships with them. Just keep being friendly with them and encourage them. I've seen in other places, you know, people come for years and years. And just the other day, actually, there was people, they were, you know, they've been coming for years, but you know, they still eat meat, you know. But you know, of course, they have their reasons, they have their excuses why they do this, you know. But gradually, you know, they develop a better, stronger desire to become a devotee and to become a better devotee. We have to be patient. Okay. Some people will be different, other people, they will take a long time. Some people take a long time, other people come quick. That's why, Guru Maharaj, actually I want to be helpful, but I don't want to intrude. Yeah. You just have to, you know, you have to consider, you have to make a relationship with them. It takes time. You have to see, are they willing to have a relationship with you? You know, are they friendly? Do they accept you? Okay. So don't be too pushy, you know, keep a friendship, just make a friendship with them and see how, if they open up a little bit. But don't think you can just change people so easily, you know. They have their habits, they have their attachments. Yes, Guru Maharaj. For some people, to be a devotee 1 day a week is enough. Yeah. One more thing, Guru Maharaj. I don't know why in front of devotee circles I can be like very humble, the way I talk and everything. But with family members, I cannot be humble like that. I cannot show an humble self like that. You know, I don't know why. Because they'll be sometimes they say something like things like to irritate me, or they're talking in a bad way to me, or in not in a very nice way to me. So I cannot show a humble like that kind of humble persona to them. So how do I overcome this, Guru Maharaj? Who are these family members? Like my husband, for example, like I'm just entering the gate and then he says, oh, why did you buy this or something like that? Or supposing I didn't pay a bill, then he said, oh, stop chanting.
You're going on chanting, hand in the bag. You don't even know what's happening in the house. Actually, that's not really true. But these kind of remarks, Guru Maharaj, like always scolding me for being a devotee. I get so much scolding every day for being a devotee. But somehow or other, I'm still a devotee. But a lot of scolding I have to get every day, like that, every daily. When I say that, please eat a plate of prashadam, that don't add any non-veg food in that same plate. Then after that, go and eat some non-veg if we all want. But they cannot follow that rule at all. So I'm just like helpless like that. It's beautiful, nice prashadam has been prepared, but then it will be contaminated with other things. And then he'll say, oh, don't threaten me. If I say that, if you eat meat, you need to be born again. Do you want to be born again? If you're so involved with the dog, you'll have to be born as a dog. You can love the dog, but it shouldn't be occupying your consciousness. Oh, don't threaten me. He'll say, oh, you're threatening me. So like that, I'm not threatening anybody, Guru Maharaj. I'm just telling what I'm reading from scriptures, what I'm hearing from Guru Maharaj classes and all the other classes that I'm listening to. I'm just quoting from Shastra, from Bhagavad Gita, but it's taken badly. Well, of course, it will be, because, your husband's the way he is, he doesn't want to be a devotee. Yes, Guru Maharaj, I'm so sad about that. How, Guru Maharaj? No, but, well, he's your husband, you can't expect, I know. You just have to put up, you don't expect you can change everyone. You just have to accept him. And you have to accept some things that he tolerates. You shouldn't be critical of him. If you criticize him, then definitely he's going to criticize you. I'm trying to help. Trying to help. Well, you say help, but he doesn't think it's help. You think help. You want to change him. He doesn't want to change. He doesn't want to change. So you can't be thinking you're going to help him. You just accept. He's your husband. He's the way he is. You can't change him now. He's not going to change so easily now. No, you just be happy that he lets you be a devotee. You should just be glad for that. Okay. Don't be always complaining about him and saying things to him which hurt him, telling him about, oh, you're going to become a dog in your next life, and then definitely he's not going to like to hear that. You have to be more conscious of what you say. You may say, well, it says it in the scriptures, but it doesn't mean you come to your husband and tell him like that. You should be more conscious how you talk to your husband. Because he's your husband, and we say the husband's like the guru, Okay. Yeah? So you have to respect him, you do. He does help you, So you have to develop more appreciation for him, and then he won't be scolding you so much. But because you're always pointing out to him, saying things to him which affect him, so that's why he comes back at you and says things about you. So it goes on and on. You perpetuate the issue. You keep arguing with each other, You're always finding fault with him, so he always finds more fault with you, and it goes on, and you argue, and you have a bad relationship. It doesn't make a nice atmosphere in the home. It so doesn't. You have to learn to live with your family. And just accept them as they are, Don't be critical, and be careful what you say to them. Okay. Prahlad Maharaj was a great devotee, and his family were all demons. But because Prahlad was in that family, they all got delivered. All his family got delivered. So one devotee in the family can deliver the whole family. Yeah, so, you can deliver the whole family. So you just concentrate on your devotional service, and don't be overly critical of your husband and your children and so on, Just be calm and do your devotion, do your bhakti on your own. This is your situation. You've come to bhakti later in life. When you were first married, you were not a devotee. Yes. Right? But later in life, only you've changed.
So your husband's tolerating it. You should be tolerant. Be happy that your husband tolerates. He allows you to become a devotee. Some people that have their wife put in a mental hospital, they would say she's crazy. Yeah. So you're lucky they didn't do that to you. Yeah. Yes, Guru Maharaj. And so you try to be careful how you deal with your husband, and keep friendly at home, be calm, keep calm, don't be critical all the time. Okay. Yeah. I try to my best to be humble. I'll try my best. Yeah, be happy. Thank you so much, Guru Maharaj. I hope Guru Maharaj will get better. It seems you're having a very bad running nose, cold. Yeah, the weather is changing a lot here. It's a rainy season now. Okay. So sometimes it's very cold and sometimes it's very hot. And change. So. The sudden changes causes this a bit of a health problem. Yeah. And I just took a bath also. I took a bath with cold water, so it affects my mucus. Oh, okay. Yeah. I hope Guru Maharaj gets well soon. Yeah, it's nothing unusual for me. I kind of commonly, I have this a lot, my mucus level. Okay, like rhinitis, like that, something like that. Huh? Like rhinitis, upper respiratory, kind of like a running nose. Yeah. Some people have that after a bath. Yeah, I have it after a bath, a cold bath, Not very serious. It doesn't worry me. Okay. Glad to hear that. I try my best, Guru Maharaj. I'm not such a nice person, so I try my best, especially with the people in the house. Devotee circles, automatically it comes that being humble, Hare Krishna, Prabhu, Hare Krishna, Mataji, please accept my humble obeisances, all that. It just comes so naturally, because at home we cannot tell Hare Krishna to them. That relationship, of course I love them and care for them, I do everything for them, but somehow or other that relationship, that kind of atmosphere is not there. But I will try my best. I pray I can follow Guru Maharaj's advice. Yes, you should become a happy person. Don't be always critical, like a school teacher or something. Okay. Don't do this, don't put that there, don't do this, and who put that there? Oh my goodness, yeah. It'd be terrible. Yeah, it's quite challenging to practice Krishna consciousness in a home where others because I always have to have two divisions in my house, the Krishna conscious part and the non-Krishna conscious part, like that, so I have to always be very careful. Like, they want to help me, but I say, no, you're played with the dog, you can't come you can't come and wash any dishes here in the deity kitchen. You need to take a bath before you can do that. So they don't understand all these things. They don't understand why. I've washed my hands. I said, no, it's not good enough. It's not good enough, like that, those kind of things too much. Then sometimes they've eaten non-vegetarian food, and then they say maybe they want to help. And I say, oh no, your hands have touched chicken. You cannot come inside the deity kitchen and do anything here. You need to take a bath. You can help me, but are you willing to take a bath? And then you come, you can help. So these kind of things, Guru Maharaj, these are the things that I'll be telling them about. Take a bath, Well, in your home, you don't have to have such a high standard. You can be slacker because it's your home. So you can adjust the standards. Of course, in a temple, we'd have that standard. But in your home, you can adjust the standards a little there to encourage them a bit. Okay. Try to be more friendly and cooperate. Yeah, otherwise I'm also so exhausted because I have to do everything by myself. No one is qualified, I'll feel, that to even touch a prayer lamp
to touch a vessel or to do anything. So I become so exhausted to do everything myself. Yeah. I follow Guru Maharaj's advice. Yeah, if you have such a high standard, you'll end up doing it all yourself. It's your fault. You made such a high standard, nobody can come up to that standard. So if you want people to help you, you have to bring your standard down. Okay. I'm glad I asked Guru Maharaj this question and got the clarification. Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna. Any other questions, Archana? Yes, Guru Maharaj, we got 3 more questions. Oh, really? Yes, Vishnu Priya Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj. Dharma Pranam. Please accept my humble obeisances. Operator Srila I have 3 questions, Guru Maharaj, but I don't know. You have some time to reply, or I will ask some question and I will ask more on Monday, Guru Maharaj. Well, today's Monday. Oh, sorry. So ask the question first. Let's see how it goes. Okay, Guru Maharaj. อาจารย์แปลให้หน่อยนะคะ ได้ค่ะ พี่มีคำถามว่าเหมือนอยากให้กุลมาราชเหมือนเขาเรียกว่าอะไรให้วิธีสังเกตตัวเองหน่อยว่าเราจะยอมจำหมายถึงว่าเวลาเราจำนนต่อกฤษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราการพัฒนาระดับไหนเรามีวิธีที่จะสังเกตตัวเองว่าเราพัฒนาไหมอะไรในหัวข้อยอมจำนนนะคะเข้าใจเข้าใจค่ะSo Guru Maharaj, like today we learn about 3 ways of submission. So how can we absorb ourselves or know that in what level are we in now, and how can we develop ourselves to the level? Well, you have to hear and chant, first of all. You have to do hearing and chanting regularly. สิ่งที่ท่านแนะนำให้ทำก็คือการฟังแล้วก็การสวดภาวนาเป็นประจำสม่ำเสมอ And gradually, as you hear and chant more, you will naturally want to offer prayers to Krishna. แล้วถ้าเกิดเราฟังเพิ่มแล้วก็สวดเพิ่มเนี่ยเราก็จะอยากจะบทมนต์แล้วอยากจะจำนงต่อพระองค์ So we will be attracted. We will hear a prayer and we will like that prayer and we will repeat that prayer. ถ้าเราเริ่มปฏิบัติที่ดีแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถพูดบทซ้ำได้ดี So it will happen naturally. Just be patient. มันก็จะเกิดขึ้นเองแค่เราจะต้องอดทนไป Every day we have prayers. We sing prayers in the temple every day. We sing prayers to the Guru. We sing prayers to the deity. We sing prayers to Tulsi. เรามีบทมนต์ถวายให้กับพระอาจารย์กับตุลสีกับกูรู And the Maha Mantra is also a prayer. มหามนต์เนี่ยก็เป็นบทมนต์ที่เราใช้ถวายกัน So you're already praying. ก็เหมือนเราถวายบทมนต์อยู่ Okay. What's your other question? โอเคอาจารย์นะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าเกิดว่าเหมือนเราสารภาพบาปกับกฤษณาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนเราที่บอกว่าสารภาพบาปกับกฤษณาอะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังว่าเหมือนกฤษณาให้ใครบาปตรงนี้เราก็เหมือนชำระบาปไปแล้วเราจะสามารถรู้ได้ยังไงตรงเนี้ยค่ะwhen we tell Krishna about our sin that we have committed and we ask for the forgiveness, how can we know that he have forgiven us? Well, if you don't commit the sins again, then Krishna can forgive you. จำไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบอกกับท่านแล้วเราไม่กลับไปทำบาปนั้นอีกเนี่ยแปลว่า Krishna ทรงให้อภัยกับเรา
And you will know Krishna has forgiven you because you will feel that you don't want to do these things again. คริชนาให้อภัยกับเราแล้วเนี่ยเราจะมีความที่เราจะไม่อยากจะทำสิ่งนั้นอีก Krishna will give you the knowledge to understand it was wrong and you won't want to do it again. คริชนาจะให้ความรู้กับเราเพื่อให้เรารู้ว่าอะไรมันผิดพลาดไปและไม่ทำสิ่งนั้น So that's the sign Krishna has forgiven you. หมายความว่าคริชนาให้อภัยเรา Right? What's the other question? The last question is อาจารย์นะคะคำตอบของพี่ก็คือว่าพี่มีความสงสัยว่าเวลามหาประภูพูดถึงกฤษณาเหมือนกับว่ารู้สึกว่าห่างเหินกับกฤษณาเองอะค่ะทั้งที่มหาประภูเนี่ยเป็นอวตารของราดาจากกฤษณาเองทำไมมหาประภูถึงรู้สึกแบบนั้นกับกฤษณาทั้งที่มหาประภูเป็นกฤษณาเองอะ The question is how the feeling of Mahaprabhu that you explained earlier, how can he have that kind of feeling because he himself is Krishna and he himself is also Radharani and how can he have the mood of separation? He himself is God. Because he comes in the mood of a devotee. He takes the mood of being a devotee. He's cultivating that mood of the gopis. So he feels that mood. He doesn't feel the mood of being God because he wants to experience the mood of the devotees. He wants to experience the happiness and he wants to experience the feelings which the gopis get when they see Krishna. ท่านบอกว่าเพราะว่าท่านเนี่ยมาในอารมณ์ของสาวกนั่นเองท่านก็เลยมีแต่ความรู้สึกของความเป็นสาวกอย่างเดียวไม่มีความรู้สึกของความเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วท่านอยากรู้ถึงอารมณ์ของสาวกเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรพระองค์ก็เลยทรงอวตารมาในอวตารนี้เพื่อรู้ถึงอารมณ์ของสาวก Krishna is the supreme enjoyer. He wants to enjoy unlimitedly, but he sees the gopis are enjoying more than him, so he wants to become a gopi. เพราะว่าคริชนาเนี่ยเป็นผู้มีความสุขเกษมสำราญสูงสุดแต่พระองค์เนี่ยสังเกตเห็นว่าพวกโกปีเนี่ยมีความสุขกว่าพระองค์ก็เลยรู้สึกว่าไหนลองเป็นสาวกสิแล้วก็เพื่อที่จะประสบการณ์เพื่ออยากประสบความสุขแบบนั้น And that's why Chaitanya Mahaprabhu comes as a devotee and he wants to cultivate the mood of Srimati Radharani. ฉะนั้นแล้วพระองค์เจ้าใจตัญญาเนี่ยจึงทรงมาแล้วก็มาในอารมณ์ของราดารานี Yes. Okay. Okay, thank you for your explanation is very great replying. And get well soon, Guru Maharaj. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Vaishnavi Madadi. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is about the sinful activities. What are we read in the book today that devotees should think like how big we are a sinner and we have to confess to Lord Krishna. But what I am thinking sometimes, Guru Maharaj, I am constantly reflecting why she is so selfish, greedy, or why they did like this. So I am thinking others are very sinful. How to change this, Guru Maharaj? I feel sometimes fear because I am reflecting so much on others' bad qualities. I am also going to get that soon. Sometimes I fear like that also. So you have to practice. You have to practice training your mind to think of your own faults and not to think of other faults. It's a training of the mind. You just have to make yourself look at your own faults and think about your own problems. Don't be critical of others.
So it's practice. You just have to practice like that. And you've got the habit of looking at others. So you have to have the habit, instead of looking at others, you have to look at yourself. And we have to see our own faults. Yeah, yes, Guru Maharaj. Yeah. We have to ignore the mind when we think of other people wrong things, right, Guru Maharaj, and think like maybe we would have done like this in the past. That's why we are dealing with these people. Or how to do that, Guru Maharaj? You said we have to practice the mind. Yeah, we have to practice training the mind to think of your own faults. False. Yes. Yeah. Your own bad habits. Bad habits, yeah. Yes. You know, maybe you're lazy. Angry, yes. Yeah, yeah. Overly critical of others. And yeah. we see faults in others. We don't see our own faults. We think we're perfect and we only see faults in others. So we have to be careful of that and understand that is not good. We have to be thinking that I'm so fallen, I'm so critical of other people. I should be critical of myself. You know, hold a mirror up in front of ourselves, you know, and look at ourselves and see our faults, you know. Yeah, yes, Guru Maharaj, yeah. So it's practicing, just training the mind. Don't be critical of others. Look at your own self, our own faults. Yeah, yes, Guru Maharaj, yeah. And whenever you start seeing yourself becoming critical of others, you should stop it. You should check yourself. And you should start thinking about, this is my fault, that I'm so critical of others. All I do is fault find. I just see faults in others. It's my fault. It's my bad habit. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Yes. So we do have to give that up. It doesn't make a nice atmosphere if all the time you're critical of everybody. Yeah, yes, Guru Maharaj. And so much time, our mind gets, so much time is wasted instead of chanting and many things. Yes, right. Yeah, yes, Guru Maharaj. But from the, is there a difference in sinful activities from the spiritual point of view? Because all our sins started with us envying on Krishna, competing on Krishna. So there is all what I'm telling is there cannot be a difference between sinful activities, right, Guru Maharaj? All the there are different sinful activities. Generally, we say the 4 sins, you know, meat eating, intoxication, gambling, illicit sex. These are the pillars of sinful activities. Yeah. But any desire which is not in relation to the service of Krishna, we could consider it sinful. Doing anything for our own sense gratification is sinful. Okay, yes, Guru Maharaj. But anything we do without disturbing others for your own sense gratification, that is also sinful, but that's at least okay. Well, no. It's not okay. What do you mean okay? Yeah, no, Guru Maharaj. Yeah, it of course binds you to the material world. Yeah, we become more attached to these. We do something, we want to do it again and again. Yeah. And we become addicted to these habits. We develop the habits. Yeah. And we have to try to get out of these bad habits, give up the bad habits, and develop the pure consciousness. Yes, Guru Maharaj, I understand, yes. Thank you, Guru Maharaj. So it's very important for us. You know, we get a lot of bad habits, you know. Yeah. Watching television and watching movies, and
sometimes eating too much and eating things which we shouldn't eat, or sometimes sleeping more than we need to sleep. And, you know, there's many different faults which we have, and sometimes we should be bathing, we don't bathe, we avoid it, you know, these kind of things, you know. Yeah, And yes. then sometimes we get angry, you get angry and you say nasty things to people, you hurt people, all like, you know. Yeah, And so yes, Guru Maharaj. it all generates different karmic reactions. We have to be careful. Yeah, yes, Guru Maharaj. But basically we're concerned with the four sins. The four sins, the four pillars of irreligion, intoxication, gambling, meat eating, illicit sex. These are the worst things. We don't want to go into those. Definitely want to stay away from them. Yeah, yes, Guru Maharaj. So what we need to do is concentrate more on chanting Hare Krishna and cultivating our Krishna consciousness. Read the books regularly and hear about Krishna regularly. Just like you're doing, you're coming to hearing classes a lot, you know. Yeah, so yes. That's very good. And it helps us. We become more conscious. We become more conscious of our habits, of our defects. And then we can work on changing ourselves, you know. So self-realization is to understand more about ourselves. We get to know ourselves and see our faults. Before becoming a devotee, we were not aware of our faults. But after becoming a devotee, we start to realize the bad habits and the things we do which are not right. So we can work on changing them. Yeah, yes, Guru Maharaj. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Yeah, Yuvati has a question, but I think maybe it's late. Yuvati Shakti has a question? Yes, Guru Maharaj, but I can ask maybe tomorrow, okay? As you like. Yes, because it's late, I think. Okay. Uh-huh. Tomorrow then. Not tomorrow, tomorrow morning. Yes, tomorrow morning on the Chinese class. Oh, okay. Yes, thank you, Guru Maharaj. Be careful, please. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so thank Archana for her translation. Archana? Yes, Guru Maharaj, thank you very much. Okay. Srila Prabhupada ki jai. Hey, Shaya. Guru Maharaj ki jai.